전 세계 팬데믹 상황 속에서도 K-컬처의 인기는 멈춤이 없었습니다. BTS가 빌보드 차트를 모두 석권했고 드라마 오징어 게임과 영화 기생충이 해외 영화제와 시상식을 휩쓸었습니다. 한국 콘텐츠의 위상이 나날이 높아지면서 한국을 찾는 외국인들은 점점 더 늘어나고 있는데요. 특히 한류 성지순례를 테마로 한 여행지가 세계인의 마음을 사로잡고 있습니다. 현재 인기를 누리고 있는 2월의 추천 여행지는 드라마 응답하라 1988의 모티브가 된 동네이자 오징어 게임 촬영지 중 하나로 유명해진 서울 도봉구 쌍문동 골목과 대한제국 시대 의병 이야기 미스터 션샤인을 촬영한 서울 도봉구에 위치한 한옥 카페 선은가, BTS의 앨범 버터재킷을 촬영한 강원 삼척 냉방해변, 영화 헤어질 결심 마지막 장면을 촬영한 분안해변, 전 세계인의 사랑을 받은 드라마 킹덤과 드라마 오솜의 붉은 끝동 등을 촬영한 사극 촬영지인 경북 문경의 문경세제 도립공원과 문경세제 오픈세트장, 드라마 갯마을 차차차와 동백꽃 필 무렵을 촬영한 경북 포항 청하공진시장과 구룡포, 드라마 25, 21 속 전주 서학동 예술마을과 한벽굴 등입니다. 특히 필리핀 젊은이들의 한국 사랑은 무서울 정도인데요. 필리핀 대표 방송사 ABS-CBN은 K-팝 아이돌과 필리핀 유명 연예인이 함께하는 문화 버라이어티 프로그램을 촬영해 큰 인기를 얻었습니다. 해당 프로그램에 출연한 필리핀 배우 겸 가수 크리스텔은 자국에서 국민여동생으로 불리는데요. 유튜브 구독자 수 264만 명, 인스타 팔로워 305만 명, 페이스북 팔로워 730만 명이 넘는 수많은 팬을 보유한 필리핀 최고 스타입니다. 크리스텔은 어려서부터 한국을 좋아해 5번이나 한국을 방문했을 만큼 한국에 대한 사랑이 컸고 최근에는 한국에서 6개월 살기를 하고 있는데요. 필리핀은 크리스텔뿐만 아니라 국민 전체가 한국 팬이라고 할 만큼 한국 문화에 대한 애정을 드러내는 나라죠. 필리핀 현지 조사 결과에 따르면 필리핀 전체 가구의 약 95% 이상이 한국 드라마를 본다고 합니다. 이 정도면 필리핀 전 국민이 한국 드라마를 본다고 해도 과언이 아니죠. 한국 드라마의 대사도 없이 잠깐 출연한 단역도 큰 화제가 될 만큼 필리핀의 한국 사랑은 놀라운데요. 필리핀 CNN은 오징어 게임에 출연한 필리핀 출신 배우 크리스찬 나가이를 집중 조명하기도 했습니다. 크리스텔이 한국에서 유명 드라마 촬영지를 방문하고 한국남성과 서울 시내 구경을 하는 영상은 700만 조회수를 기록했고 한국남성에게 한국어를 배우는 영상도 순식간에 큰 화제가 됐죠. 따라서 최근 필리핀 CNN은 크리스텔과의 화상 인터뷰를 통해 한국에서의 생활에 대해 나누며 한국살이에 대해 부러움을 나타내기도 했는데요. And now actress and content creator Cristel Fulgar is living the ultimate K-fantasy. The former child star is currently studying in Korea and will be back in the country in February or March. Now her vlogs about her life in South Korea have been trending online as she lets her audience in on her experiences living the life in the land of the morning calm. Cristel joins us now all the way from Seoul, South Korea. Hi, Cristel. 안녕하세요. Good morning. Thank you so much for being with us. I hope I did that right. 안녕하세요. 네, 안녕하세요. Hello, good morning po, Philippines at mga kababayan. And thank you for having me CNN Philippines. You know what? It's always nice to be able to chat with somebody who, loves Korea and everything K-pop, K-drama. Do you also love Korean drama po? Well, of course. I mean, everybody here in the Philippines pretty much, has a soft spot for anything Korea. But before we get into all of that, I mean, how did this all start for you? I mean, we all have the same love for, everything Korea. But for you to actually go to Korea, how did this all start for you? Started po when I was like 17 years old. I first watched my Korean drama without before po kasi I only watch K-drama na Filipino or Tagalog dubbed. And then nung 17 years old ako, first time ko manood ng Korean drama without the Tagalog dubbed. And yung ano talaga, yung true voices po ng mga Korean actors and may subtitle lang. And then, ayun po, and then I started to become a fan of the singer and actor So In-guk, if familiar po kayo sa kanya. And then, ayun po, and then I started to learn Hangul, reading and writing Korean po. Okay, but then, we all like all of that. But for us to actually go to Korea, I mean, what was it in that whole love that you have that said, nako, this is it, guys. I really have to go to Korea and experience the K-fantasy dream? Actually, I think
Parang it's my 5th time to go here in Korea po. Pero this time, iba po yung experience kasi matagal ako dito. Like, maglilive ako ng parang normal or citizen for 5 or 6 months. And first time to live alone po here in Korea. It's my first time to live alone here in Korea. So, and a bit to be away from my mom. So, medyo marami po akong mga adjustments. Like, nagluluto po ako ng pagkain ko for myself. I do grocery shopping. The transportation system here in Korea po is so good. Like, ang dali ko po nakapag-adjust. I mean, it seems like everything seems to be falling into place for you. Now, when you went to Korea, did you have a plan? Did you know what you were going to do, having to be there for around 6 months? As I understand it, you actually just signed with a training academy, which is Five Stones Entertainment, and you also moved to your new place, and you guested also in a Korean a show. I mean, was that all part of the plan for you? Parang the past few months po, my first 3 months po kasi dito, I plan to like vlog lang po of traveling, and hindi ko po inaasahan na mapapasabak ako sa TV appearance here in Korea kasi unexpected po yun. Nag-sign po ako with entertainment agency in Korea called Five Stones po. Just for the visa lang po actually. Hindi ko po talaga plan na mag-enter pa po talaga ng showbiz dito kasi I think I need to improve my Korean speaking pa po well. And pero tinanggap ko po yung project para I just wanna experience, and I just wanna go to Busan with my mom and my Korean bestie po. Pressuring din po kasi I have to speak in Korean, and sobrang na-challenge po talaga ako doon. And then I realized parang kulang ba din talaga yung skills ko sa Korean, so I need to study. So ito po, from December po nag-start yung school ko, and then it will only last until February po. So I'll be back in the Philippines on end of February or early March po. Well, I mean, lucky for us, Cristel, that you are able to share all of your travels, your experiences with us. I mean, through your vlogs. Do you have any projects actually lined up in Korea? We do know that there are a lot of Filipinos that are, in K-pop groups or in K-dramas. Plans of coming home in the Philippines? You have already established a wonderful career here in the Philippines. A lot of your fans miss you, and all the best to you, and enjoy your Korean K-fantasies. Sige po. 여러분의 소중한 의견을 남겨주세요. 바쁘시더라도 구독과 좋아요 부탁드립니다. 지금까지 단골이시였습니다. 시청해주셔서 감사합니다.